Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 12, nikhat ni Baibal Thiang relnak. Samuel kutkhat a ngan pakhat a hme pakhat in pariat chung a biatlangpi Samuel hrinnak. Efraim tlangram Ramathaim Zophim khua ah mipa pakhat a um i a min cu Elkanah a si. Amah cu Jeroham fapa a si. Jeroham cu Elihu fapa a si. Elihu cu Tohu fapa a si. Tohu cu Efraim mi Zuf fapa a si. Nupi pahnih a ngei. Pakhat min cu Hannah a si i a dang pakhat min cu Peninnah a si. Cun Peninnah cu fa a ngei, sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei lo. Cun hi pa cu kum fate in Eli fapa pahnih Hofni le Phinehas Bawipa tlangbawi an sinak Shiloh khua ah khan ralkapbu Bawipa biak awk le raithawi awkah amah khua in an hung kal tawn. Elkanah nih rai a thawi ni ah khan a nupi Peninnah le a fapa hna le a fanu hna cu an dihlak in covo kha a pek cio hna. Cun Hannah cu a daw ko nain Hannah cu Bawipa nih a nau inn a kharpiak caah covo pakhat lawng kha a pek. Cun Bawipa nih a nau inn a khar caah khan amah a engtu nih khan amah cu a thinhunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cuticun kumkhat hnu kumkhat a si lengmang i Bawipa inn i a hung kal fate amah cu a ti hram lengmang tawn. Cucaah Hannah cu a ṭap i rawl ei kha a duh lo. Cun a va Elkanah nih khan a sinah, Hannah, zeicahdah na ṭah? Zeicahdah rawl ei na duh lo? Zeicahdah na thinlung a fah? Nangmah caah keimah cu fapa pahra hnakin ka si deuh lo maw? tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Marka a ngan pakhat a hme 14 in 20 tiang. A biatlangpi Jesuh nih ngatlaitu pali a kawh hna. Johan kha thong i thlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. A caan kha a phan cang. Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u, tiah a ti hna. Galilee rilikam i aa chawh lengmang lioah khan Jesuh nih cun ngatlai pahnih, Simon le a nau Andru kha a hmuh hna i annih cu sur in nga kha an rak tlai len ko. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka zul tuah u, mi tlaitu ah kaan ser hna lai, tiah a ti hna. Chikkhatte ah an sur kha an kaltak i amah kha an zulh colh. A va kal deuh i a dang unau pahnih zong kha a hmuh hna. Annih cu Zebedi fapa Jeim le Johan kha an si. Annih cu an sur kha an rak tholh len ko. A hei hmuh cangka hna khan Jesuh nih cun a auh hna i an pa Zebedi cu nihlawh phalh in ngatlaitu hna he khan lawng ah khan an kaltak i Jesuh cu an zulh. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. Mark a ngan pakhat a hme 14 in 20 tiang. Zultu hmasa hna auhnak. Dawtmi careltu nulepa ulenau hna, a ngaingai ti ahcun Jesuh zultu hna cu amah nih a auh hna tikah seminary luh bantukin luhnak camipuai tuah, hneksaknak tuah, amah Jesuh sinin ruahnak cheukhat hmuh hmasa, hlankan in lungtlinnak tuah le biahalnak ah i tel ti bantuk thil sining cu an tong lo. Nihin thawngṭha ah Andru le Simon cu tidil ah an sur an thlak sawsawh lioah Jeim le Johan nih an sur kha ningcang tein an chiah lioah Jesuh nih ra u, ka zul u, mi tlaitu ah kan ser hna lai tiah a auh hna. Hmanhsehlaw lawng chung i a ummi thil vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Cu caan te ah. Lungtho tein le timhcia tein Jesuh he an seminary dirhmun cu kum thum asiloah cu hnakin tlawm deuh lawng an nei. Zultu hmasa hna i kawhauhnak kong he pehtlai in Khrihfa kan sinak ah kanmah pumpak i kawhawhnak kong ruah awk thil pathum a kan pek. Pakhatnak ah, Jesuh nih kan chan ah kan tuah tawnmi thil ah a kan auh. Jesuh nih Simon le a nau Andru cu an sur an thlak kha a hmuh hna. Ngatlaitu an si. Annih nih rian an ṭuan i nifatin an tuah tawnmi thil kha a tlamtlin in Khrih cu khuaruahhar in a nunnak ah a lut i a lamkaltu si dingah a auh hna. Amah sinah an lung a kau i amah an i bochan caah "Yes a si" tiah an leh. Khrih i auhnak kha fiang deuh in kan theih i thlacamnak in nifatin kan cawlcanghnak ah amah lunglawmhter ding kan i zuam. Pahnihnak ah, Jesuh i auhnak cu a rannak in a si. Amah nih a chimmi cu atu hi a tlinnak caan a si, Pathian Pennak cu a nai cang. Nan sualnak kha i ngaichih u law thawngṭha kha zum u tiah a ti. Jesuh bia nih a herhnak le amah hnu zulh duhnak lungput a langhter. Simon le Andru nih atu lio caan a biapitnak kha an hngalh i cucaah thil sining kha a dikthliar in ruah ṭhan awk le an thim khawhmi thil hna kha ruah ṭhan awk caan an nei lo. Khrih nih a zultu hna kha atu ah a herh hna. Khrih nih a rannak in a kan auhmi kan theih tawn. A auhnak cu a zungzal in a halmi dawtnak a ngeimi a lo. Amah le a dawtnak a simi thawngṭha kha pumpak in hmuhtonter a kan duh. Farah Marshall McCall nih chimmi cu ka dawtmi mino hna, i hleng hlah u. Khrih hnu zulh cu a har i a man a fak. Asinain hi nunnak ah lawmhnak hmuh khawhnak lamdang a um lo. Phundang in chim ahcun thawn hlah, tlai hlah ti hi a si. Pathumnak ah, Jesuh hnu zulh timi cu kan nunnak ah a cheukhat thlennak a si tawn. Amah nih a bia tlamtling tein kan zumh khawh nakhnga le kan nun khawh nakhnga kan ziaza hlun, kan ruahning le kan nunning hna kha i ngaihchih dingin a kan auh. Pathian bia nih a kan halmi ningin a nung taktakmi kan si ahcun kanmah le kanmah kha hlanlio ah kaltak in atu lio Khrih chung i kanmah le kanmah thar ningin nun kha a zungzal in thlennak lam ah kan um a hau. Thlarau tampi nih Khrih khamhnak an hngalh. Ngatlaitu lawng a herh hna i annih nih cun a chuak lai i a lak hna lai. Kan kut ah a chiahmi rian nih hin nga tampi tlaih khawhnak a chuahpi lai. Kan mission hi daw hna u sih. Catholic Pathian biacawnnak timi cauk chungin Pathian cu biatak le dawtnak a si timi kong kan rak chim lai. Pathian nih Israel miphun hna sinah dawt awk tlak le zumh awk tlak he a tlingmi tiin aa phuang. Ezekiel a ngan 34 a hme paruk. Mah nih hin Pathian min a rumnak kha kaa hnih in a chim. Pathian nih thil vialte a tuah tikah a zaangfahnak, a ṭhatnak, a velngeihnak le dawtnak lawng kha a hmuhsak lo. Bochan awk tlak a sinak, a hmunhnak, a felnak, zumh awk tlak a sinak le biatak a sinak kong kha a hmuhsak. Na dawtnak le zumhtlak na sinak caah na min cungah lawmhnak kan pek tiah Salm cakuat nih a ṭial. Salm 138 a hme pahnih, a ngan 38 a hme 11 chung. Amah cu biatak a si, zeicahtiah Pathian cu ceunak a si i amah chungah muihnak a um lo. Pathian cu dawtnak a si tiah lamkaltu Johan nih a cawnpiak. Johan kuatkhat a ngan pakhat a hme panga, a ngan pali a hme pariat chung. Pathian cu biatak a si. Na bia a muru cu biatak a si. A dingmi na phunglam kip hi zungzal a hmun tiah Salm cakuat nih a ti ṭhan. Salm 119 a hme 160 chung. Maw Bawipa Pathian, nangmah cu Pathian na si, na bia cu a ding. Samuel kuathnih a ngan pasarih a hme 28 chung. Cucaah Pathian biakamnak cu a hmun zungzal. Deuteronomy a ngan pasarih a hme pakua. Pathian cu biatak hrimhrim a si. A bia nih mi a hleng kho bal lo. Cucaah minung nih zeizong vialte ah Pathian biatak le zumhtlak a sinak ah an pum kha an pek khawh. Sualnak hram a thawknak le minung sualnak chung an tlaknak cu tukforhtu pa lihbia ruangah a si i amah nih Pathian bia le dawtnak le zumhtlak a sinak cungah lungawṭawmnak kha a ngeihter hna. Pathian a biatak cu fimnak a si i sermi thil vialte kha ningcang tein a umter i vawlei kha a uk. Fimnak a ngan pathum a hme pakhat in pasarih. Van le vawlei kha sertu Pathian lawnglawng nih amah he i pehtlaih in sermi thil vialte hngalhnak kha a pek khawh. Salm 115 a hme 15, Fimnak a ngan pasarih a hme 17 in 21 tiang. Pathian cu a dingmi Pathian a si caah a sinin a rami cawnpiaknak vialte zong hi a hmaanmi cawnpiaknak a si dih. Malakhi a ngan pahnih a hme paruk. Pathian nih a Fapa kha vawlei ah a rak thlah cu biatak kha tehte khaan awkah a si. Johan a ngan 18 a hme 37. Kannih nih Pathian Fapa cu a ra cang i a hmaanmi Pathian kha hngalh awkah theihthiamnak kha a pek cang ti kha kan hngalh. Johan kuatkhat a ngan panga a hme 20. Johan a ngan 17 a hme pathum chung. Pathian cu dawtnak a si. Israel mi hna nih an tuanbia chungah zeicahdah Pathian nih annih kha a thim hna timi kha a konglam pakhat lawnglawng an hmuh khawh. Cucu a dawtnak ruangah a si. Deuteronomy a ngan pali a hme 37, a ngan pariat a hme 10 15 chung. Profet hna thawngin Israel mi hna nih Pathian nih annih kha zumhtlak loin an umnak le an sualnak in a khamh hna i a ngaihthiam zungzal hna cu a dawtnak in a si ti kha an theihthiam. Isaiah a ngan 43 a hme pakhat in pasarih. Hosea a ngan pahnih chung. Pathian nih Israel a dawtnak hi pa nih fa a dawtnak he tahchunh a rak si. A miphun a dawtnak hi nu nih a fale a dawt hna nakin a ngan deuh i a ṭhawng deuh. Pathian nih a miphun a dawtnak hi tlangval pa nih a nungak a dawtnak nakin a ngan deuh. A dawtnak hi zumh awk tlak lo bik hmanh kha a dawt khawh hna i a sang bik laksawng pek tiang kha a si. Pathian nih hi vawlei kha a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunh kha a pek. Johan a ngan pathum a hme 16, Hosea a ngan 11 a hme pakhat, Isaiah a ngan 49 a hme 14 in 15, a ngan 62 a hme pali in panga, Ezekiel a ngan 16 chung, Hosea a ngan pahnih chung. Pathian a dawtnak cu zungzal in a hmun. Isaiah a ngan 54 chung. Zeicahtiah tlang hna cu an cim lai i fing hna cu an um lai lo. Sihmanhsehlaw ka dawtnak cu nan sinin aa ṭhen bal lai lo. Isaiah a ngan 42 a hme pahra, a ngan 54 a hme pariat. Jeremiah hmangin Pathian nih a mi kha a chimh hna. A zungzal a hmunmi dawtnak in kan dawt cang. Cucaah na cungah zumhtlak ka si zungzal, tiah a ti. Jeremiah a ngan 31 a hme pathum chung. Sihmanhsehlaw Pathian cu dawtnak a si ti kha Johan nih fak deuh in a rak chim. Johan kuatkhat a ngan pali a hme pariat, 16 chung. Pathian sinak hrimhrim hi dawtnak cu a si. A caan a tlin tikah a Fapa ngeihchunh le dawtnak thlarau kha a rak thlah i a lungthlitum bik bia kha a phuan. Korin kuatkhat a ngan pahnih a hme pasarih in 16, Efesa a ngan pathum a hme pakua in 12 chung. Pathian hrimhrim hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau tiin zungzal a hmunmi dawtnak in thlen a si i mah dawtnak i thlennak kha i hrawm ve hna seh ti a kan duh. Kan nunnak caan tawite hi a tling lo, a bau tuk e hi lei hi tu tlin in run rep tangah lungdu baza phai lom lio ah dawtmi nih kik lei an kan liam tak tuah. Bawipa nih. chiat ṭhannak ram a si. Kutsak lo Pathian run in si khua le pi zumtu hna kan i ruahchan. Vawlei harnak ram hi cu kannih zong nikhat khat kan kaltak ve lai. Bawipa nih bia a kan kam, a dawtmi hna caah cun thi hna hmanh sehlaw an nung ṭhan lai a ti. Leidip ser kan si caah kan pum lei ah kir hmanh seh, thlarau in nun thar kan i thawkmi a si. Nu ngei lo caah nu can, pa ngei lo caah pa can, dawtu ngei lo ca dawtu ṭha bik kan ngei. Lungkuai zun tlem ti hlah u. Atu caan ahcun Missa raithawinak i khuaruahhar a ṭhawnnak timi cauk chungin Tithiang kong kan rak chim lai. Biahalnak: Zeicah dah Catholic Bupi nih tithiang nan hman? Biakinn innka pawngah chiah i mah tithiang in zeiruang ah dah vailamtah hmelchunhnak nan i tuah? Tithiang nih zei ṭhathnemhnak dah an pek? Minung cu ahohmanh a dingmi le a thiangmi kan um lo. Cucaah kannih Catholic nih tithiang hman le mah tithiang chungah kut hnim in vailamtah hmelchunhnak kan i tuahnak cu tithiang nih khan Satan tukforhnak chung le kan sualnak vialte a kan thianh caah a si. Satan khuachia hna nih an ṭih bikmi lakah tithiang hi aa tel ve. Satan a umnak khuachia nih a luhmi hna cungah tithiang thehnak khan Satan nih cun a lin a sa tuk tiah a ti i a chuak ti a si. Biakinn innka pawngah tithiang chia in mah tithiang chungah kut hnim in vailamtah i tuahnak cu a thiangmi Pathian sin raithawinak chungah luh ding a si cang caah khan kan sualnak vialte a thianh nakhnga tiin zumhnak he kan i tuah a si. Cun hi tithiang sernak hi Bawipa Jesuh a thih hlan hmadung bik zanriah dumnak ah a zultu hna kha tlangbawi cannak nawl kha a pek hna caah Bawipa Jesuh sinin chiti thuhmi tlangbawi hna lawng nih tithiang hi an ser khawh. Tlangbawi nih ti chungah cite a paih i thluachuah a von pek tikah khan ti sawsawh cu tithiang ah a cang. Zeitikhmanh ah a thu kho lai lo. Kannih minung men nih cun ser khawh lomi a si hlei ah kan tuah hmanh ah a thu dih lai. Baibal chungah tithiang sernak kong kha von zoh hlan ah fianter ka duh rihmi cu minung kan nunnak ah hin thli hnu in ti hi a pahnihnak ah a biapi bikmi a si lai tiah ka ti ahcun kan palh rua lai lo. Zeicahtiah minung kan nunnak ah hin thli chungin oxygen kan dawp lo ahcun kan thih lai caah a si. Minung a kan nuntermi oxygen kha Siangbawi Joseph Pasli timi pa nih hin a rak hmuh hmasa. Amah cu hnahchuahnak a ngeimi hna nih a kong an ṭialnak cauk zong kha mei chungah an paihpiak dih. Asinain a hmuhmi oxygen tu cu vawlei pumpi chungah khan a cul dih ko hna. Kannih minung nih nifa kan dawpmi thlichung oxygen aa tel bantukin nifa kan hmanmi tichung zongah oxygen aa tel ve. Cucaah ti hi minung kan nunnak ah um lo awk a ṭha lomi pakhat a si. Cucaah Pathian sermi a nungmi saṭil saram hna i pum chung tisa ah hin a dang datnak in tidat hi a tam bikmi a si ti kha kan hmuh khawh. Ti hi kan pum caah a hman bantukin tithiang holy water zong hi kan thlarau caah a biapi bikmi a si ve. Zeicahtiah Catholic nih tithiang kan hman bantukin Bodah hna nih Pray-i Muslim hna nih Zamzam timi nunnak ti kha an hman cio ve hna. Hindu nih Kinka rili nih kan sualnak a kan thianhpiak kho tiah an zumh ve. Cucaah ti cu biaknak pakhatkhat kha a zummi paoh an siloah mi vialte caah a herhmi a si bangin tithiang cu Catholic mi pakhat caah a herh bikmi pakhat a si ve. Catholic pakhat kan nunnak kha tithiang in aa thawk i tithiang in kan nunnak kan donghter ṭhan caah a si. Ngakchia pakhat vawlei cungah a hun chuah hnu ni tlawmpal a rauh ah khin tipil innak pek a si. Tipil innak pek khawh bakin ngakchia kha tithiang the a si. Mi pakhat kan thih ahcun a ruak a pum kha tithiang in the a si. Cucaah tithiang cu mi pakhat kan luhnak le kan chuahnak a rak si. Tipil petu Johan nih Jesuh le Judah mi a cheu hna kha Jordan tiva ah tipilnak a pek hna. Lourdes nu Mary lungkua hmai i a ummi ti kha damternak caah thlacamnak in an hman hna. Cuhlei ah mithiang hna lungkua sir ah a ummi ti zong kha an hman ve. Holywell khua ah a ummi mithiang Wilfrid i tikhur ti zong kha mah bantuk ruahchannak he a hman ve. Diocese bishop nih thluachuah a pekmi kha biaknak lei caan hmannak ah an rak hman tawn hna. Ti zong kha thluachuah pek in hman a rak si. Tithiang timi cu diocese bishop nih hmuhsakmi thluachuahnak bia chim in thluachuah pekmi ti a si. Zeitik caan paoh ah siangbawi pakhatkhat nih tithiang a ser khawh hna. Biakam Hlun chungah cite he cawhmi tiin kholhṭawlnak cu thianhnak sullam a si. Salm a ngan pahra a hme pakua, Exodus a ngan 16 a hme pali. Kumzabu pali hrawngah zawtnak damter awk le khuachia hna chuahter awkah thluachuah pek ciami tithiang kha an rak hman hna. Asinain mah tithiang kha thehnak in damnak ah an rak hman deuh. Kumzabu panga a phak tikah khan Rom khua ah tithiang hman hram an rak thawk kha theih a si. Cu caan hrawng ahcun ti chungah cite paih kha an rak hman bik. Siangpahrang kuahnih a ngan pahnih a hme 19 in 22, Exodus a ngan 16 a hme pali. A hlan ahcun ti kha inn ah thluachuah an pek i tithiang ah an rak hman hna. Kumzabu paruk a phanh tikah ti kha biakinn ah thluachuah an pek ṭhan hna. Kumzabu pasarih a lai kum canceo hrawnghrang ah khin mithi hna thlarau kha khuachia thlarau nih an rak dawi tawn tiah an rak zumh. Cucaah mah khuachia thlarau ral chungin luatter awkah mithi a pum kha tithiang in an rak theh hna. Cu mithi thlarau a dornak ding caah thlan ah tithiang in an theh ve. Tithiang sullam cu thianternak a si. Kumzabu pariat hnu ah tithiang kha zateh umnak ah an rak hman hna. Biakinn ah thluachuah peknak cu tithiang kha tharter ṭhannak timi sullam he an rak pek hna. Vahnak procession an tuah tikah khan mithi vuinak thlan hmun hna le zate inn ah a khaan dal chung vialte kha tithiang in an theh hna. A rauhhlan ah khan tithiang thehnak kha biakinn kip ah an rak hman ve hna. Zate hna umnak biakinn ah vahnak an tuah. An tuah tikah tithiang cu zihmui bantukin thluachuahnak kha an rak kan phurhpiak hna an ti. Atu cu tithiang kha tipil in lioah biakamnak kan tuahmi kha i hngalh ṭhan dingah Khrihfa hna kha siangbawi hna nih tithiang in an theh hna. Asinain mithi ca i biaknak ahcun tithiang cu thlacamnak kha a langhter. Thlacam hlanah kutṭawlnak cu hlanlio i bishop hna nih an rak hmanmi biaknak lei i tuah tawnmi phung pakhat a rak si. Cerhtikhur te hna kha biakinn ah an rak tuah i Khrihfa hna nih biakinn chungah luh hlanah an kut kha thiang tein an i ṭawl hna. A bik in Constantine biakinn hna ah khan hmuh khawh a si. Kumzabu 16 in 17 chungah sakmi zateih inn hna zongah hmuh a si ve. Mah cerhtidil hna i a lulei kam kha tikhur pungsan bangin an tuah hna. Hitihin kut ṭawlnak he biakinn chung luhnak caan, tithiang in thehnak caan tiang duhsa tein an hun ṭhan cio hna. Rom chan thawk in mah ruahnak hi biakinn innka hram ah tithiang chiahnak kheng kha an rak hman hna. Cucaah zumtu Khrihfa pakhat nih biakinn innka i chiahmi tithiang in vailamtah hmelchunhnak i tuahnak cu pakhatnak, tipil kan inmi kha ruahnolh ṭhannak, pahnihnak, tipil innak in kan hmuhmi vel kha tharchuah ṭhan awk, pathumnak, kan thlarau a hnawmhtermi sualnak kha thianterpiaknak, palinak, thluachuah i laknak, panganak, Khrihfa hna i hmelchunhnak pakhat a rak si. Tithiang hmannak le sernak he pehtlai in Baibal chungah kan hmuhmi hna cu pakhatnak, number a ngan panga a hme 17 chung. Cun tlangbawi nih tlak um in tithiang kha aa lak lai i biakinn tang i leidip kha puan in tlawmpal a lak lai i ti chungah cun a paih lai. Pahnihnak, siangpahrang kuathnih a ngan pahnih a hme 19 in 22 chung. Cu khuami nih cun Elisha cu, Zohhmanh, ka bawipa nih a hmuh bangin hi khua umnak hmun hi a nuam ko. Sihmanhsehlaw a ti a ṭha lo i a ram cu a vui lo, tiah a ti. Anih nih, Khengkur a tharmi pakhat in rak ka pe u law a chungah cite rawn u, tiah a ti. Cucaah amah sinah cun an rak put. Cun tichuannak hram ah khan a va kal i cite kha a va paih i, Hi bangin Bawipa nih hi ti hi ka thianter cang. Hi hnuah cun thihnak siseh, nau rawhnak siseh, hi tiin a chuak ti lai lo, a ti, tiah a ti. Cucaah cun ti cu nihin ni tiangin Elisha nih a chimmi bia ningin a thiang. Pathumnak, Exodus a ngan 36 a hme 25. Nan cungah tithiang kaan theh hna lai i nannih aan thurhhnawmhtertu hna thil vialte kha kaan thianh hna lai. Palinak, Hebru a ngan pahra a hme 22 chung. Cucaah cun lungthin takte le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual aa phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in i theh u sih law amah cu naih u sih. Hi a cunglei Baibal cacang hna kan zoh tikah tithiang hmannak le sernak kong kan hmuh khawh. Cucaah aa pummi zumtu Khrihfa vialte nih kan sualnak kan thlarau thurhhnawmhtermi Satan tukforhnak chungin a kan thianhtu a si ti zumhnak he biakinn innka pawng i chiahmi tithiang in vailamtah hmelchunhnak he zumhnak thukpi in tuah peng hna u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.